Ministériu Edukasaun aloka tokon ida resin ba pagamentu reapropriasaun ba projetu Fundu Kapitál Dezenvolvimentu 20 resin. Diretór Nasionál Infraestrutura Edukativa hateten Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ne'ebé aloka ba Fundu Kapitál Dezenvolvimentu ho tokon tolu iha Diresaun Nasionál Infraestrutura, orsamentu hirak-ne'e tokon ida resin sei aloka ba konstrusaun foun eskola 10 resin iha kada munisípiu, no tokon ida resin sei aloka ba pagamentu reapropriasaun ba projetu anteriór tolu, no mós ba projetu 20 resin iha tinan 2024 nian. Alokasaun Orsamentu Jerál 2025 ne'ebé ho montante 3 milhões ba Kapitál Dezenvolvimentu. Primeiru, ita sei halo pagamentu reapropriasaun ba projetu sira ne'ebé ohin ha'u temi katak la konsege hotu ninia pagamentu sira, retensaun ne'ebé tuir kontratu katak tenke selu iha fulan 6, hafoin de'it ita entrega obra refere. Iha retensaun no ba pagamentu reapropriasaun ba projetu ne'ebé 2024 nia orsamentu ne'ebé seidauk bele konklui iha tinan ida-ne'e, iha hela prosesu ezekusaun, no ita tenke aloka orsamentu mós ba reapropria hodi pagamentu iha tinan oin, inklui alokasaun ne'ebé definidu ba projetu foun iha tinan 2025, ho totál projetu 14, 15, ho ezersísiu ministériu nian katak maske ho alokasaun 1,5 milhões ba projetu foun, agora daudaun ministériu konsentra hodi prepara ba ezekuta orsamentu iha Janeiru ba oin. Kada munisípiu iha projetu ida tanba ho orsamentu ne'ebé 1,5, ita responde kada munisípiu iha projetu ida ka eskola ida ne'ebé prioridade tebetebes tuir dadus ne'ebé ministériu identifika. Ba reapropriasaun pagamentu ba projetu anteriór ne'ebé seidauk konklui, inklui projetu 2024. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024 ne'ebé aloka ba Ministériu Edukasaun tokon 114 no tokon tolu mak prevee ba Fundu Kapitál Dezenvolvimentu, orsamentu refere aloka ba konstrusaun 20 resin ne'ebé la'o hela. Lamberto da Silva, GMN.